Ugcina uThixo, uyogcina uThixo. Andinanto like program wise, andinanto kuba nomfundisi uzoza abese inkonzo ke iqalwa, but in the meantime makafika bazalwane umfundisi senze njani, sishushu kanye mazifike inkokheli sishushu bangcwele bethu. Hallelujah. Because the main thing esizoyenza apha bazalwane bethu kukuzokhonza uThixo. Amen. We are here to worship the Lord. Asizanga kuzobheka omnye, but we are here in this tent to hear from the Lord and to be used by the Lord, but mainly ngenhliziyo zethu nangemilomo yethu to worship the Lord. Amen. Uthi obhala kahle, bhekani kuye ongumqambi nomgqibelelisi wokukholwa kwenu. Hallelujah. And we are here because we believe. Makabongo namandla. Silapha ngoba senza njani bangcwele? Siyakholwa. Hallelujah. Silapha ngoba siyakholwa. Okokuba ngaba ke niyakholwa. Because ikhona ipossibility and highly okokubana ube khona phakathi kwendlu yokuthandaza and de ubizwe ngetitle ube ngumfundisi, but ungekaqali ukwenza njani ukukholwa okanye ukukhonza. Hallelujah. Kunesimanga ebukhoneni bakhe, kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo sami umhlengi abahlezi khona, abahleli khona, kunesimanga ebukhoneni bakhe, kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo sami iyamazi nabahlezi khona, abahleli khona, kunesimanga ebukhoneni bakhe, kunenjabulo. ngenyawo ke bazalwane ebukhoneni benkosi. Akekho njengawe, akekho linganiswa nawe. Wewedwa uThixo onamandla, wewedwa uThixo osinqobelayo, wewedwa uThixo ovula indlela apho kuthiwa khona ayikho. Bayede Nkosi ebusuku, bayede dwalala phakade, bayede mlomo ngaqambi manga, bayede hlumela likaJese, bayede ndoda emiyo kuze kube phakade. Kuba nomunye uThixo onjengawe? Kubani uThixo ophakanyisiwe emazulwini? Emhlabeni kuphakanyiswa elakho igama. Nkulunkulu wathongcwele, siyancipha thina makuvele wena njengoThixo onamandla onke. Egameni likaJesu waseNazaretha, bayethe siqalo nesiphelo, bayethe maqhama yakhawuleza, bayethe ndikhona owabakhona. Izulu nomhlaba lalingekabikho, usekhona nanamhlanje. Kubani onjengawe? Hallelujah. Kubani olinganiswa nawe? Nkulunkulu wethu, Hallelujah. Bayethe, Hallelujah. bayethe, bayethe, Hallelujah. bayethe, bayethe, Hallelujah. bayethe, bayethe. Jesus. Rokoshatalababa, Rokoshatalababa, Hallelujah. Rokoshatalababa, Hallelujah. Rondalababa, Hallelujah. Ungwane, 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 Ungwane. Oh. Sibongile Nkulunkulu wethu ongcwele. Hallelujah. Akekho njengawe, Hallelujah. akekho linganiswa nawe. Hallelujah. Moyo namandla. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siphakamiseni izandla zethu, Hallelujah. sidumise nje kafushane Hallelujah. ngaphambi koba siye ngasezweni lenkosi. Oh, thank you, Jesus. Liphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni, nangaphansi komhlaba. Liphakanyisiwe ezulwini, Ezulwini, emhlabeni, nangaphansi nangaphansi komhlaba. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ayisincane ezo zandla bazalwane akashaya umoya Oh ngezandla. Jesus. Thank you Jesus. Hey, hallelujah. Ndicela undiphe ibhesi kancane nje kule mic yami mfowethu. Thank you Jesus. Hallelujah. Singahlala phansi ke bazalwane kafushane. Ndithathe lithuba ke bangcwele. Ndimbulise umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Hey, waze walungu uNkulunkulu. Undiphe mgama nami siyacela manje. Hallelujah. Ndicela athi upho athi ndicela please undithathele omama ubabeke nje kule sithi lingaphambili. Please ne undithathele utatomkhulu umbeke nje apha kule sithi ngaphambili egameni likaJesu. Ndicela nje sigcwaliseni izitulo nje ezingaphambili bazalwane, kungabikho situlo phambi kwakho. Kungabikho situlo phambi kwakho, ngicela nje sisondele. Ndicela bomama please, gogo nazi izitulo la ngaphambili. Yes. Cela sigcwaliseni bazalwane zonke izitulo ezila ngaphambili. Yes. Nakukuvuka komzimba ekufeni nabubomina phakathe. Amen. Nakukuvuka ukuvuka komzimba ekufeni nabubomina bubomobumuna phakathe. Amen. Akuzothandaza mfundisi uzakwa egameni likaJesu. UThixo othembekileyo, iNkosi yezulu kanjalo nomhlaba, akekho ongalinganiswa nawo, akekho ongafaniswa nawe. Dwala lentsindiso yethu, uyinqaba yethu esithe sibalekele khona sibe sesiyasinda. Wena unguloThixo ohlala emazulwini, sibisenabelo sezinyawo sakho sisemhlabeni. Baba onamandla, sithi wathembekile wena wedwa. Bayethe nzulu Hallelujah. Azalisekisile isibhakabhaka kanjalo nomhlaba. Bayethe amandla akekho. Hallelujah. Uvalo khona uThixo avohlayo njengamanzi amaninzi. Bayethe, bayethe Hallelujah. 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 Jesus. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Hallelujah. South Africa, South Africa, lift up your voice and sing, singing Hosanna. Nizongixolela abafundisi, nizongixolela abotata. Hallelujah. Hallelujah. Mama nabesibusa maphinde masiphendule bayamangala ngempilo yami. Mama nabesibusa maphinde masiphendule bayamangala ngempilo. Oh Jesus. Hallelujah. Shalom ngcwele izandla kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Akuqhwethe nje umakhelwane wakho. Uthi makhi. Ithi makhelwane ndiva amandla. Hallelujah. Hallelujah. Ongashoyo ke nizomkhomba yedwa nkosi yami ndinento ekhombayo. Ithi makhi. Hayi khona ukhona lo ngashoyo futhi ndimjongile. Ithi makhelwane. Yazi yangichaza style yakho makhi. Ithi waze wathwala kahle makhi. Hallelujah. Ithi waze wamuhle makhi. Akuthi tsu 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 tsu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabulela kakhulu. Ngaphandle nje kokuchitha ixesha bangcwele, siyaxolisa kakhulu ngokuqala late, izinto zisezabaningi ngani. Hallelujah. Kodwa ke siyamthemba uNkulunkulu bazalwane ukuthi kule nkonzo le uzoba nathi. Hallelujah. Seyinathi already bazalwane. Ndiva amandla. Ndiva amandla. Ake ngiqale ke ndibulise. Okokuqala nje ndibulise my father, the apostle bazalwane. Njengoba ningibona nje ndiyilento endiyiyo, ndatitshwa inhlonipho, ndatishwa ukuthi xa ungumuntu ukuze ukwazi ukuphila nabanye abantu kumele wenze kanjani. I was nothing bazalwane, ndandiyinto engento, ndandirejectiwe, lahliwe. Ngicela ukuyisho lento phambi kwefamily yami iphelele. Wandinceda uMangcwele, wandinceda uNkulunkulu bazalwane. Uthe ke uBishop xa efika kule ndawo, undincede nyana ungalili namhlanje, indoda ayikhala, indoda ayikhala. But bazalwane ndacholwa, ndafunyana, ndandidakwa bazalwane indlela mntakamjoli, ndandidakwa. Yabona kule Amerikana ndandihlala kuye umfundisi umprofeti, ifriji yayigcwala ngamasavana, kube sekuba khona ishort nje endizoyibeka ngaphansi komqamelo. Hallelujah. Ndathi xa ndisindiswa ndidibana noapostoli, ndathi Thixo uba ngakundiphe nje umsebenzi ndizokukhonza ngathi ndiyahlala. Hayi uThixo akadlali, wavele wandinika umsebenzi, wandinika. Hey, ndadakwa, ndadakwa. Kodwa umfundisi bazalwane akazange andilahle. Ndandinomhlobo wam phaya esasihlupha kakhulu naye owaseLisikisiki. Yes. Umhlobo wam wayemkhulu, ndandihlala naye, ndihlala kowabo phaya eMarikana, ndingakayifumanini. Ndafikela kuye ndisuke eKapa bazalwane, ndikhangela amadlelo aluhlaza, bendilahlile endandibathembile. But ndibonga uThixo ukuba andizange ndilale estradweni, ndidle emgqomeni. Hallelujah. So uThixo wayiloke nam. Ndikhumbula ndifona ndiseKapa, ndifona ligogo, Ndigogo andinamali, andinandawo yokuhlala, ngathi izondiphelela the way ndibona ngakhona. Futhi kukhona izinto nje ezibad ezindivelelayo apha, andiyiqondi le mpilo yala uba izoqhubeka. Ugogo wayeloku endithumelela nje oma 150 every week mfundisi. Ayifaka ayiboleke ugogo. Kunesihlahla nje mfundisi enizosibona la esokota phela esamagwava. Ugogo akha amagwava akokota phela athwale enhloko ahambe ethengisa mfundisi ukuze kube khona something etafuleni. Haleluya. Abe seyithatha iyo mali. Sisinonkosi uyayazi le nto. Abe seyandifakela ugogo esekhapha ndiyifumane imali. Haleluya. Ndafonela umfundisi, ndandingekadibani naye kakuhle. Mfundisi, kuyabheda. It was 2018 kancane. Ndathi kushubile. Ndathi sendidicide kwamna ubuyele Eastern Cape ndiyobona uba ndiyophila kanjani emakhaya. Hayi, umfundisi wathi woza la ndizokupheka, ngoba xa singabantu bazalwa kumele sidlule kwamanye amabhodwe. Xa ufuna kuphume le nto uyifunayo kumele ungene emlilweni. Xa ufuna impumelelo kumele uvumele ukungena kwi-oven. And noba inyuswe yaba ku-high bazalwane, ungakhali, ikhona into ezophuma. Haleluya. Ngizonibalisela kusasa. Andikho lapho namhlanje, kodwa ndafunyana ile ndoda kaNkulunkulu bazalwane, Apostle Honono. Cela simshayele izandla kakhulu. Ushiye bazalwane yonke into yakhe, ushiye ifamily yakhe, washiya abantwana bakhe, washiya ibhizinesi lakhe, weza la. Njengoba besimbonile na last year bangcwele. Hey, ngoba nizobona emveni kwalento le, emveni kwayo yonke lento ikhona la kwaNontshongela. Asazuphinde sikhale, zizokwesula inyembezi, zizokwesula inyembezi, kuzothwa kwanele. Bazalwane, sihluphekile, sihlekwa, kodwa sabekezela. Utata umfundisi ndingacula kuse bazalwane ngaye, uyandazi, undazi kakhulu utata uNdlovu, undazi kakhulu, undiqeqeshile kakhulu. Uyena owaqala wabona into kaNkulunkulu ba seyizophushuka. Eloko engixelela nje, my son, lungisa 1 no 2 sekukufushane, ungayideli into kaNkulunkulu ayibeke kuwe, ungakhali uthi akusophinde kulunge empilweni yakho. Likhona ithuba uThixo alivulayo. Cela sishayele apostoli izandla bazalwane kakhulu egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Ndibulise ecakwakhe ubaba Bishop Khuboni bazalwane, all the way from Pietermaritzburg. Sazana ke bazalwane kudala dala. Hallelujah. Ngenxa kaTato Apostle sadibana nje kwela cala laseMarikana eRustenburg. Simshayela izandla kakhulu egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus. Ngabantu abandiguidileyo endleleni. Xa khona izinto endingazazi ndiyafuna ngabazalwane, funa ndehle. Ngoba ukuphakama kuncede kwanganto. Into xa ungayazi ubotsho uba hayi tata andiyazi into ethile nento ethile yenziwa kanjani. Hallelujah. Simshala izandla kakhulu Bishop bazalwane. Hallelujah. Oh Nkosi Jesu. Eca kwakhe. Oh. Hayi bazalwane. Eca kwakhe sino tata umfundisi uMafuna. Yo! Ebukhweni baba, ebazalwane. Ebukhweni, shine izandla kakhulu. Hey, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh Nkosi yami. Hey. Thank you so much. Thank you so much, Dad. Thank you. Bandizalela abazalwane. Hey. Enye into. Nkosi Jesu. Akuthi shaye. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ndibona umona nje wodwa nje obhalwela ebusweni benu. Hallelujah. Bolala. Ayeye ngomona ayeye. Oh Jesus. Unkosikazi wami akahlalanga kude bangcwele. Akakude. Oh, sabawe. Hallelujah. Ndibulise isithandwa sami bazalwane. Umama umfundisi uNotshongela ilamahazaya. Ake simshaya phakama sami. Yes, yes. Hallelujah. Ndiyaziqhenya ngaye bazalwane kakhulu. Ndiyaziqhenya ngaye. Ndithinte lo mntwana uzonibona uba ndinjani. Hallelujah. Hayi kaloku sizincedula inkosi bazalwane kodwa uthinte lo mntwana uzonibona khona apho ndizongena khona. Undiphoxa ulilise la mntwana uzonibona. Shana umkama izandla bazalwane mhle. Ay hallelujah. Ndibulise Nkosi yami ugogo walapha ekhaya. Hallelujah. Oh Nkosi yami ugogo. Ndicela iphakame yonke ifamily lapha ekhaya bakwanentshonela nje bonke yonke ifamily yakwaDwayisa ngicela ime ngenyawo. Abakhona nje hayi bonke sukumani bafethu khulwa sukumani nonke nje sukumani. Yababona nje bazalwane. Kukhona ama yellow bone, khona ama dark bone. No, hallelujah. Sebahle. Yes. Asiphelelanga bazalwane. Abanye nizobabona kusasa. Hallelujah. Ngicela sibashale izandla kakhulu. Ndibulise ke umama bazalwane ozala unkosikazi wami. Ndicela uphakamise isandla ma. Hello. Sisithandwa sami. Hallelujah. Simshale izandla kakhulu. Nomakhulu ecakwakhe. Hallelujah. Ndibulise ngokukhulu ukuzithoba uMafungasho bazalwane intombi yalapha ekhaya. Eyashiyela utata ibele mfundisi. Obe kuthiwa sikhona nje space bendifuna azoshaya i-turn around akazojika nje. Hallelujah. Hallelujah. Lapha ekhaya ke abantwana abazalwa ngugogo bahle kakhulu. Na niyasibona bazalwane banoko sizamekile. Hallelujah. Ndibulisa auntie. Hello. Cela uphakame ngenyawo. Ngumlungu bazalwane, uva akasiva kahle isiXhosa. Hallelujah. Hallelujah. Utshatile bazalwane, unomzi ngapha eMagate. Hayi baza esilungwini phela. Hallelujah. Ndibulise ke intombi yakhe yokuqala okungumzukulu walapha ekhaya wokuqala. Andazi bantu ngosingabe ngizokhuluma. Ndibulise usisi Nonkosi. Ngicela uphakame. Likhaladi bazalwane niyambona. Umhle kubo bonke abantu abakhona. Hallelujah. Thank you so much. Siyabonga. Ndibulise umkhulu waphakama mfowethu nguwe wedwa nje. Thank you so much. Thank you so much. Sibulise bazalwane. Umtshana phakama mtshana. Ngumtshana oqala ebatshaneni balapha ekhaya. Siloko sixabana ke efonini, siyaxabana nje kakhulu nje. Hallelujah. Simshaleni izandla kakhulu. Hallelujah. Thank you so much. I-last born ke bazalwane katata wam. Phakama bomzi. Phakama mntaka tata. Uzele utata. Zimshaleni izandla bazalwane. Hallelujah. So siyabulisa ke yonke ifamily yalapha ekhaya bazalwane egameni lika Jesu. Ifamily yasebukhweni bam siyabulisa. Khophakama sibara, khophakama sibara. Phakama sibara. Utshatile ke bazalwane. Utshatile. Hallelujah. Xolo mjolo mntaka utshatile, simshaleni izandla. Hallelujah. Thank you so much. Siyabonga kakhulu bazalwane. Bazalwane. Hallelujah. Anike nenze kanje bantwana bami. Bizele. Hayibo, phakamisani izandla niyandiphika na? Tata Ndlovu uyandiphika. Bizele mfundisi. Hallelujah. Mama uNdlovu nomfundisi uNdlovu ngicela siphakamise niphakame bazalwane banibone egameni phakama nje. Yes, sibashayele izandla kakhulu. Hallelujah. Sinabo ke mfundisi phaya enkonzweni. Hayi siyayishubisa pha tata. Siyenze bencane ithokozane. Siyenze bencane. Hallelujah. Ndibulise ke abantwana abancane abangakwazi ukuzithethela enkosini bazalwane. Hallelujah. Engu-10. Ndiyabulisa kakhulu bangcwele nonke, siyangibulisa egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngaphandle nje kokuchitha ixesha bazalwane, ndibulise ke uKeep Honest wethu olubanzi nobhuti phaya ubhuti Zano, ngicela sibashayele izandla kakhulu. Worship team ndiyabulela kakhulu, osisithabisa sisaya. Thank you so much. uThixo anibusise. Hallelujah. Ndicela ke bazalwane ngoba inkonzo yethu ingomso sizothandaza nje bazalwane namhlanje. Akho nto sizoyitsala nje kakhulu ukuba sidle nje izwi siyolala siphethe sibe sesilungela ingomso. Hallelujah. Hallelujah. Yonke ke into bazalwane izobe iqhuba apha ngomso etenteni. Hallelujah. Kuzobe konakele. Kuzobe konakele. Ithi makhelwane nambelela siyajika. Hallelujah. Esumeni ke simeni ngenyawo bazalwane egameni lika Jesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mfundisi. Thank you God. Pastor. Cela usondele ngaphambili kancane. Siphakamiseni izandla zethu bazalwane sivala amehlo. Ndicela singasaphuma singena. Sesiya ngasezweni lenkosi. Hallelujah. Lungisa nje inhliziyo yakho. Uvumele uNkulunkulu. Egameni lika Jesu. Thandaza. Baba sesikhona ke Nkosi. Thixo wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla. Sikhona ngenhliziyo zethu sonke. Imiphefumulo yethu ifuna wena, ilambele wena ngelixesha. uNkulunkulu wethu onamandla. Siyazi Nkosi baqala ithela thethe lakhe ilizwi. Konke kuyenzeka ngoba lona lithetha kuvakale. Moya ongcwele vula inhliziyo zethu zikamoya. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla siyazehlisa. Siyathoba phambi kwakho namhlanje. Thetha ngalo ilizwi lakho. Ngoba lona lodwa linamandla liyaphila. Livaba ubumnyama bubaleke. Thixo wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ongcwele, wena ophakeme njengezulu liwuphakamela umhlaba. Thixo wethu onamandla, siyathoba siyehla phambi kwakho namhlanje. Sidinga wena, sifuna wena. Thetha sengathi uyaqala uyaqhubela. Thixo wethu onamandla, fihla Nkosi umthanjiswa wakho esazothetha ngalo. Phefumlela ngomoya wakho ongcwele, moya ophilileyo, ngegama lika Yesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla, Guqula Nkosi ukucinga kwethu, guqula dwala lamadwala, singangeni siphume sisafana. Thetha ngalo namhlanje egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Sisame ngenyawo kanjalo ke bazalwane, ngicela samkeleni umfundisi uMjoli egameni likaJesu. Umvangeli, shaya izandla kakhulu. Awushaya izandla, ngikisha. Shaya izandla, shaya izandla, shaya izandla. Sibhala nje amehlo ethu kafushane, bhala nje amehlo akho kafushane ngomlomo wakho uthandaze. Shandakita ana prenesende kadashana. Just open your mouth and pray just for 2 minutes. For 2 minutes, just 2 minutes, 2 minutes. Open your mouth and pray. Vula umlomo wakho uthandaze. Kunezimpi ongeke wazinqoba until ube nzulu emthandazweni. Kunezimpi ongeke wazinqoba until uzimisele ngokuthandaza. 1 minute, 1 minute. Open your mouth and pray. Shandala makhotho yele Mesaya. Mayathe. Phakama weJesu. Kuze notshaba lube mthabazi. Egameni likaKristu Jesu singahlala phansi. Thathe ithuba ke nibulise umfundisi Nontshongela, mama Nontshongela, Fivefold Ministry yonke khona lapha, abapostoli, bulise nebishops ezikhona, family yakwaNontshongela, otato siso bhuti worship team, bhuti banzi osidlalela intsimbi phabe nobhutizano. Umntakazango endihamba naye ondikhaphileyo egameni likaJesu. Ngicela ukubulisa wonke umuntu okhona apha ngaphakathi. Amen. Molweni bazalwane. Mntaka mntaweni usitshintshile namhlanje uyi-Asha, mntaka Nontshongela. Haleluya. Ngicela undiphe nje futhi ibhesi kancinci apha kum egameni likaJesu. Ngicela bazalwane singachithi nje xesha, sineqe nje ezwini. John chapter 1 verse 29. Namhlanje wena mama kamfundisi Nontshongela, bendihleli phaya xa bendigqiba ukuhlamba ndiyathandaza. Xa ndithandaza ndafikelwa into ecinga umama mfundisi Nontshongela. Ave imbi mntakamntaweni into yokuthi abantwana bazalwe bonke ekuhlaleni, abanye baye esikolweni, baye evasithi, bagraduate, bahambe bosebenza, badrive imoto zikanokusho. Owakho umntwana abanjwe nguThixo. Inhlungu ngoba noba intona ayizamayo ke ngahlangana abethu uyayibamba ungahlangani nabanye baze bamthathe ngathi akekho serious, akafuna ukuthatha impilo serious, kanti usebanjwe nguThixo. So siyambonga uThixo bazalwane osihlanganisileyo lapha, besingeke sihlangane kumntaka Nontshongele bengekho ababana nemiphefumulo ezosinda namhlanje bingeke yasinda. Cela ukubulisa zonke ifamilies ezikhona lapha. Sifundeni iBhayibhile bazalwane. Ngingena mntu wakwamfushane xa eshumayela. Ana voice noba na voice song ngeke ngithathe kakhulu, bamfushane kakhulu 30 minutes. Ndoba sendihlale phansi bakhonzi bakaThixo. Enkosi impostoli right. Thank you so much. Ubuntu ke kudala wandlalela uyandazi. Bisithunywa sami sithi into apha. Ngicela nifundele oseyifumene bazalwane. Shana makatana. Mandizwe. Yes. Verse 29. Sorry, verse 29. Yes. Inkosi ke mayisikelele ukufunda kwesilakho ngaphakathi. Amen. La sifunda khona ke bazalwane, ndishilo nathi anaxesha lininzi. I will be very short. Kwabavule ifoni bangazivala. I will be very short bazalwane, zabamfushane. Igama lami ke ndikusikelela ngokwaMjoli, ndikwangapha eFlagstaff, ndisindisiwe ndazana kakhulu noKristu Yesu. Amen. Yesu ke wandibamba ebuncinaneni bam kakhulu, ndisesemncinane ndahlangana naye, ndayithatha lento yentsindiso wena mpostoli engathi ndiyadlala. Ekhaya kwakuxhuzula bhokhwe, xhuzula nto, xhuzula kwanto nabantwana abadala. Ndayibamba ebuncinaneni bam, inkosi yandenzela umusa. Even mna namhlanje ever since ndayifumana lento yokusindiswa azange kwaphinde kwanjalo. Ngoba wena mpostoli noba ingathathwa lusana olungakanani, Oh, yini abantu balapha ekhaya, noba ingathathwa lusana oluncane kangakanani, uyakwazi uYehova ukulikhusela olusana. Zifika iintshaba, zifika iindudumo, kufika amazulu, kufika imvula, alivikele uYehova. Kufike wena accident, afikele lusana uYehova. Kanti uyaqonda uba ufuna ukukhululela khaya. uYehova kuvamile xa efuna ukukhulula ikhaya athathe into ethelelekileyo. Uke wathetha uDavide wathi uyayithatha uYehova into engalutho ayihlalise namakhosi. Bizomemezela bantu baseNtlakwe, bantu bakwaNojongela, uyakwazi uYehova ukukuyeka uhlupheke, kanti kukhona usana olukhulisayo ibe lulo oluzofika luvule. Yamadoda, mamelani, xa isithi iBhayibhile, he qualifies those who do not qualify, ithetha ukuthi uthatha umntu owaziwayo uba lona usuka kwikhaya elithethelekileyo, athatha umntu owaziwayo uba uyahlupheka. Wenzelani? Wenzela uba abantu basekuhlaleni bambone, bathi ewe eneneni iyaphila le nto, siyibone kwaNojongela, eneneni iyaphila le nto, siyibone kwaMjoli. Ewe siyazi akufundwanga nto itheni, akukho mlando wobutyebi, kodwa sike sabona uYehova. Cela mhlale phantsi mzalwane Shumayela. Ndiyazazi Bishop, i-preaching ethics azindivumeli uba ndenze kanje. Mandibuyele elizwini ndingalahleki iBoston. IBhayibhile mntakamdawela sifunda khona nguJohane. Johane uzalwa lixhego nexhegokazi. Elixhego nexhegokazi limzalayo elinye ixhegokazi Elizabeth. Ixhego libizwa ngoba nguZakaria. Uzalwa ngexesha besekushiwe. IBhayibhile ithi kwakhona ubhuti ekuthiwa nguLuka owahamba waye esikolweni wayokwenza a medical science, medicine. Xa efunda esesikolweni esenza medicine, wathi xa egqiba ukufunda waqalisa wapractice as a medical practitioner. Xa epractice indaba yakhe yemedicine ukuba ngugqirha, kweza abantu ababini kuye besithi mfowethu sesibadala, asazi kutheni abafumana abantwana, khawusijongele. IBhayibhile ndiyifunda, wayijonga le nto uLuka, wabona into yokuthi isizalo sika-Elizabeth angeke saba saveza mntwana. IBhayibhile endiyifundayo, wayivala ifayili uLuka, wathi ye mama ngeke wabasazana. Molweni bantu balapha entlakho. IBhayibhile endiyifundayo ke, xa esiva eyivala ifayili, kwaziwa nasekuhlaleni ngoba uThixo xa efuna ukuphakamisa uyafuna uqala kwenza intlekisa. Hayi akekho umuntu ovela waphakanyiswa nguThixo engaqala ngahlekwa. Xa uThixo efuna futhi ukuziveza ubukhulu bakhe, uyayeka abantu bathethe bagqibe, abe seveze veza amandla akhe nobukhulu bakhe. IBhayibhile uLuka wathi segqibile warekhoda phansi. According to science again, umuntu ongusisi xa engakaze alale nandoda akakwazi ukumitha. Wathi esahlela uLuka waphinde wathi emafowethu, weva into ethi kuthiwa kukhona umuntu ongusisi ongazani nandoda omithiyo, into egcweleyo apha ekuhlaleni. Wabiza ifriend yakhe ebizwa ngoba nguTheophilus. Wathi xa ebiza uTheophilus, wathi Theophilus, ngoba ndibhizi as a practitioner, ndiyasebenza, funeka ndiseyive imiphefumlo, kodwa ndicela uhambe uyondivela khona into endiyivayo ekuhlaleni. Ethi ndathi sendiyivalile ifayili kaElizabeth, ndeva kuthiwa umithi. Ngoku ndiphinde ndeva uba kukhona intombi emithini ingazanandoda. Awuthi ndikuxelele, awuthi ndikuxelele, awuthi ndikuxelele. Ingenzeka uba onayo ne-qualification ungathola umsebenzi, kodwa kukhona incwadi ebhalwe nguLuka madoda ethi what is impossible for a man is possible for. Into engenzekiwe endodeni kuyenzeka. Lapha kanti kuzozala uJohane lo obhala le ncwadi. Ndifuna ukulilandela kafushane bazalwane, uba ivele phi le ncwadi ebhalwe, ningamnawara nikhomthi, ningethusa sisithongo. Wazalwa uJohane, wathi sezelwe mntakamntaweni, ngosezelwe kwaphinde kwenzeka isimanga. Wasweleka umntwana esiswini sika-Elizabeth. Waphinde uElizabeth wayoconsulta kuLuka. Wathi Luka mfowethu ubhubhile umntwana senze kanjani? Kwangathi uthi uLuka into endimangalisa kwayindlela omfumene ngayo. So andikwazi ukufikela esigqibeni sokuthi mkhuphe masimkhuphe. Ake simyeke singamkhuphi. IBhayibhile kwafika uMaria nenyanga eziyi-6 wayobona khona isihlobo sakhe sekade wasigcina. Kodwa xa Yesu ebeqelile ukusibona esihlobo, but now this time around usehlangana naso sekhulela uJesu. Ithi iBhayibhile endiyifuna laphuma usana, ngoba noba ngubani othe wahlangana noYesu ngoba benamaphupha afileyo ayavuka amaphupha. Athi ndicele noba ubusele uzinikele etywaleni, uthi akho nto ingenzeka empilweni yakho, once uhlangane naye ayavuka amaphupha. Othi into esenza wakho uthi ayavuka amaphupha. Lavuka usana lakho. Wabesephinda futhi uElizabeth wayokoba, wathi mandiyoconsulta phezulu, wayobuza kuye uba ndimthini lo mntwana, ndimnike igama elithini. Soft my brother, soft. Wathi ndilithini Nkosi, ndimnike igama elithini? Wathi mnike igama elithi Yohane. Lo mntwana lo ayingowakho Elizabeth, uzo-announce uJesu. Imission kaJohane kwakukuzophendula imibuzo kaIsaac. Manilalele kuIsaac just for 2 minutes bese nizovala kule verse ngoba sendifikile evesini. Anzi basakhwaza nokukhwaza. IBhayibhile ngenye imini Abraham wathi phandle kungeli xesha, wathi xa ephuma yathi inkosi makajonge phezulu, wajonga phezulu wabona iinkwenkwezi ezininzi. Naye lapha ixesha selimshiyile unfortunately. Xa limshiya ixesha, ithi iBhayibhile endiyifundayo, yes but don't worry for it, yes. Ithi iBhayibhile endiyifundayo, xa limshiya ixesha eli lobudala bakhe, wahamba uxela unkosikazi wakhe, wathi Sara, uThixo uthe namhlanje mandijonge phezulu ndabona iinkwenkwezi. Xa ndibone ezi nkwenkwezi ezi zaninzi, wathi uThixo ndizoba noonyana, isizukulwane sam soba singaka. So now uAbraham wazala umntwana ke obizwa ngoba nguIsaac. Ithi iBhayibhile uThixo wambiza wathi mzise kum. Ithi iBhayibhile ngoba sendiyenyuka bhuti banzi mfowethu kule ndawo, ithi iBhayibhile wamthatha wenyuka naye umntwana mpostoli waye naye entabeni. Xa efika naye entabeni umntwana uyabuza, tata ndiyayibona nali ibhoso, tata ndiyayibona nazi inkuni, kodwa iphi imvana? Sendifikile kwivesi endizoshumayela ngalo. Uyabuza iphi imvana? Yedlula incwadi yeGenesis yaphela, ayavela imvana yaphela, incwadi ye-Exodus ayavela imvana yaphela, i-Old Testament yonke ayivela imvana. Waqala uMateyu ayivela imvana, weza uLuka ayavela imvana, weza uMarko ayavela imvana. Ithi iBhayibhile endiyifundayo, wathi uJohn ngenye imini ehleli nabafundi bakhe ebhabhatiza, wathi esebhabhatiza kanjalo kwafika into etshoyo kuJohn ethi, ye John, ayikho ngawe le nto, ndizophendula uIsaac. Umbuzo wawubuza entabeni ubethelela kusenziwa khona isibhabhatiso kuAbrahamu ebuza imvana. Wathi uJohn, ye Jesu uthini? Wavela uJesu wabesememezela uJohane wathi, nathe imvana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. YeYesu utheni uthatha ixesha elingaka ubuphendule? Hayi, ibingalo xesha belingakafiki lapho. Yabantu bakwaNontwangela, ndicela ukumemezela, uyalinda uThixo, liyalinda ixesha lakhe. Yemadoda, ungapeniki xa izinto zingahambi kahle emdaweni, ungapeniki xa iministri ingakhuphuki, mlinde, impendulo ikhona. Wahlala uIsaac walinda, wathi uBhuthwane xa ebhabhatisa lavela ilizwi livela phezulu lathi, nathe imvana kaThixo esusithwale isono sehlabathi. Ziyahlanjwa, ziyahlanjwa, Siyahlanzwa, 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 sihlanzwa ile mfana eyabethelelwa esiphambanweni. Ithi iBhayibhile wayengenatyala, wayengenasono, kodwa wathatha ubuntu, wathatha isono sakho wasenze sakhe. Yeah! Wabethelelwa esiphambanweni, wahlatywa ephangweni, nabamtshutshisayo bafumana usindiso. Ithi iBhayibhile mpostole, oyina madoda ababingeleli babengena bangaphumi esibingelelweni, abanye xa bengena kwingwele ngwele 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 babegcinwa ngetsheyini, bathethelela izono. Ithi iBhayibhile kwakusenzeka umbingeleli angaphumi eyothethelela isono zabantu, athi xa efika ngaphaya kanti nayo benesono abe sesala khona. Kodwa naku umbingelelo omkhulu owangena kwakanye ladabuka ikhuselo, nantsi imfana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Asibeni ngenyawo ndiyathandaza. Akho umntu Yesu athi uPawulos xa ebhala ngaye, mnye umlamleli phakathi komntu noThixo, uKristu umntu Yesu. Abhala uIsaya athi noba zibovu ziyahlanzwa zibe mhlophe njengekhephu, ngoba ubudayisa ngomzimba ziyahlanzwa. Masivaleni ngala mazwi. Ithi le mfana xa ithetha nabo, ithi xa befika abafundi bakhe empostole beza kuyo besithi sithandazela abantu baphile, athi yena ningavuyeli ukuthandazela abantu baphile, kodwa vuyelani uba libhalwe igama lakho elinkosi, malibhalwe, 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 ungahambi cawe nje kodwa libhalwe. Eyona nto ibalulekileyo le mfana le yehlela ububhalwe nawe. Vala amehlo siyathandaza. Malibhalwe, malibhalwe, naku ukubhalwa kwamagama, naku ukubhalwa kwamagama, nazi incwadi zokubhalwa kwamagama. Athi uJohane xa ethetha umpostile athi zizovulwa, siyoma phambi kwesihlalo sobukhosi siphendule. Kuthiwe lavulwa ithuba kwaNontshongela nge-14 kaFebruwari, walibala ukudlala, kodwa somemezela namhlanje ungaphindele ekhaya unganayo le mfana, ngoba yehlele uzosusa isono sakho. Alamehlo ndiyathandaza. Yazi kudala washumayezwa, bathethile abantu abakhulu phezu kwempilo yakho, kodwa inkosi lemvuselelo iyenzele wena. Xa ukhona kuloo ndawo ukuthi ndiyamfuna uYesu, xhoma isandla sakho ndithandaze nawe. Wehla uYesu, Thixo akusikelele tata, Thixo akusikelele ma, Thixo akusikelele mntana, nawe bhuti, nawe bhuti, Thixo mani sikelele. Wehla uYesu, wahlela isono sakho. Le nto libele yiyo yomjolo iyedlula, le nto libele yiyo yokudlala iyedlula. Le mntasekhaya ungathini ungathola isifo usalibele kukudlala? Nako ukubhalwa kwamagama, nazi iincwadi zokudliwa kobomi. Faka namehlweni wena, xhome isandla sakho uthathe isitepu sokugqibela, thatha isibindi usapha kum, khona intsikelelo esiyithetha phezu kwakho, uzotshintsha izimo. Thixo, oh gijima, gijima, don't waste my time. Shana makhothola ila masone khethe phaya kuna sendrekhetho phana sakhatha. uYehova uzoguqula amagama abantu, uYehova uzotshintsha izimo zabantu. Nantsi, nantsi imfana kaThixo. Vala namehlo khona umntu ndithetha naye. Impilo ayiphila uyayazi uba ikho normal. So normal. Mandiwasho la mazwi, uzondisika sendehlikile. Abanye balalwa zizilwane, badlala imimoya, kodwa nantsi isolution sisenayo. Nantsi isolution sisenayo. Ungafeli kula manyalo kuwo mntasekhaya. Ungafeli kule ndawo kuyo. Ungafeli kule ndawo kuyo mama. Bayakuhlupha abantwana, ungafeli kuloo ndawo. Akuyondawo ndawo yokufeleyo. Nina nonke nisilwane nibulalekayo, yizani kuyo uKristu Yesu langu uzonethula. Tata umpostoli, ngicela uzothandaza. Cela ibandla liphakamise izandla uzelulele kulabazalwane. Esizeni bazalwane, ngifuna kuphume emlonyeni wenu. Phakamisa izandla zombili mntanasekhaya. Le nto ithetha ukuchoma, ukuncama, ukusarenda. Le nto yokuphakamisa izandla ithetha ukuthi Yehova, ndinikela yonke into kuwe. Shatha, ndinikela konke kuwe. Le nto yokuphakamisa izandla, usiphakamise serious namhlanje. Your life is changing. Your life is going to change. Egameni likaYesu. Elulani izandla bazalwane. Lo mzuzu ubalulekile. iBhayibhile ithi ukuphenduka kwesono esisodwa kuhlokoma amazulu. Lokhashanda. Bazalwane, hayi ngoba sithanda idrama, kodwa this moment ekukholweni kwakho konke lo mzuzu uwo lo. This is the moment. Bhuti lo mzuzu nguwo lo. Oh yeah, nguwo lo. Oh yeah, nguwo lo. Iyangena inhlanhla. Iyangena inhlanhla. Apha kwaNotshongela. Woo! Woo! Iyangena inhlanhla. Kusazobonakala izinto lelale ngakase sibone. Oshaya phasi. Otamakas. Ibasataba. Ilabakasata. Ipasata makaya. Ipasata bahanda. Yasipha. Kuzobethelelwa uYesu. Noma zazikhona ezinye izinto, namhlanje kuzobethelelwa uYesu. Ipasata bakash. Oh, Shama yebo shama. Isanda yebo sata. Ilabo sanamaye. Work with me, my brother. Ihaposanamaya. Oh, Shamande mosata. Imandele mosata baka. Ulikanda masata. Eposotava. Oh. Yini Yehova. Oshayabakushata. Usata mahadi. Unasadamakash. Usadamaya. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Cela sithethe bazalwane sithi Nkosi uJesu. Sithethe bazalwane sivakale sithi Nkosi uJesu. Liyabizwa leli gama bazalwane. Siyanifundisa namhlanje ithani Nkosi uJesu. Iza kuwe namhlanje. Sengiyile ebantwini ngangasizakala. Namhlanje ngikhetha ukuza kuwe. Nginikele impilo yami. Nginikele ubomi bami esandleni sakho. Yenza Nkosi. Ngendlela othanda ngayo ngikhokhele indlela yami yonke egameni lika Jesu. Kusukela namhlanje ngingumntwana wakho. Baba, siyabonga umsebenzi osuwenzile ebusuku. Sibonga umsebenzi Nkosi osuwenzile ebusuku. Singamangqina uNkulunkulu wethu ukushintsha kobomi kwabantwana bakho. Kusukela namhlanje bahambise endleleni yokukholwa. Kusukela namhlanje uNkulunkulu siyabehlukanisa nomoya obumnyama nazo zonke izindlela zobumnyama egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibanikela kuwe uNkulunkulu wethu ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Nje bazalwane kokugcina. Akasisho kanjalo bazalwane. Isandla sakho kakhulu. Hlekazi. Ushana laba baba khosatha. Hlekazi. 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 Ushana laba baba khosatha. Jesu, wamuhle, wamuhle, ya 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 ya, rokoshana la mahandaya, uyigcwele, uyigcwele, uyigcwele. Uyigcwele, uyigcwele. Come on, funa umlomo wakho egameni likaJesu. Kukhona amandla namhlanje, kunalo ukhoma namhlanje. Siyajika izinto uSathane bethu ugqibile ngawe. Siyajika izinto rokoshana la baba. Oh Jesus. Oh Jesus. Mamela, mamela. Thula wazi dingu Thixo. Thula wazi dingu Thixo, dingu Thixo. Thula, thula wazi. Hallelujah. Dingu Thixo. Oh Jesus. Hallelujah. UsenguThixo nakweso simo. Usathembekile nakweso simo. Jesus. UsenguThixo. Hallelujah. Nasimeni obhekene naso usenguThixo. Bayeka abantu bathethe, bayeka abantu basho bakushoyo. UsenguThixo, usenguThixo, usenguThixo. Wavumela amadimoni abengathi ayasenzela. Zikhona izinto esizothika. UsenguThixo, usenguThixo, usenguThixo. Ungasakhala mama, ungasakhala mntomsa. Yayidinga ubufakazi ngalo Thixo. Uyayithatha into engento ayenze ihlale namakhosi. Oh, namanda yanaba. Sizabhidliza ama-altar obumnyama namhlanje. uSathane uyaqoqa ekhayeni lakho namhlanje. Sizosaya uphawu. Rokoshanana. Oh Jesus. Oh Jesus. Vula inhliziyo yakho nje sidumise kafushane bafowethu. Sibe sesiyolala. Nokubaziwa isinkanyezi singewise Esakhe izethembiso zinguyebo, zingu-amen. Esakhe izethembiso akekho umuntu angashintsha, singuyebo, singu-amen. Thula moya wami, thula moya wami, wema Jesu. Uyini umuntu kumkhathalele kangaka? Uyini umuntu kumlandelele kangaka? Uyini umuntu kumfekela kangaka? Moya ongcwele ebusuku, onke amatholo ayakhothama, zonke izibopho ziyaqhashuka egameni likaJesu, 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 egameni likaJesu. Come on brother, come on, vula umlomo wakho. Rokoshanana. Hallelujah. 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 Sasiwena. Sasiwena. Akekho omunye uNkulunkulu. Ay, halama hosata, ilama baba baba, rapa koshana, italama manda. Akekho njengawe, akekho lingana nawe. Ebazalwane ngibona uNkulunkulu asula inyembezi ebantwini ebekade bakhala. NoNkulunkulu esokhulula impilo zethu. Sithi ngawena Nangu lo Thixo bazalwane. Nangu lo Thixo. Gogo Nontshongela, ngicela uzothandaza gogo. Sidinga wena. Ndiva amandla mfundisi. Cela unyuke gogo, cela unyuke. Ndinga wena. Akasiphakamiseni isandla kokugibela bafowethu. Ngidinga wena sengi. Ndinga wena. Oh Jehova, uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Thixo wemikhosi. Izulu nomhlaba zizele bubukhulu bakho. Hosana enyangweni yaphezulu, Nkulunkulu onamandla, siyathoba, siyahlika thina, phakama wena. Nansi inkonzo, nansi inkonzo yokwehlukanisa izinto zobumnyama. Makuvele ukukhanya egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Oh, Jesus, siyabonga Jehova, siyabonga indlela yakho yokukhanya. Nanso ukusukela namhlanje ikhaya labanojongela libusisiwe, linokukhanya okuphakade. Siyabulela ke Jehova, thatha ilungelo lakho, sifihle, sifihle phansi kwegazi lakho egameni likaJesu. Naligazi liphalale emnqamlezweni. Moya oyingcwele, Mvana yezulu esusa izono zelizwe, nako ukunqanwa, nako ukunqana, ndinqaniwe, ndinqaniwe kwelifuthe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, hallelujah. Siyabonga Jehova. Thank you Jesus. Baleka athi, baleka uze ngaphambili my son. Mandalabahosandalamaha. Siyathandaza bazalwane, sikula moya wokuthandaza. Come on, come on. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga Baba wethu onamandla, siyabonga Mdala wezinsuku, uNkulunkulu wethu onamandla nasebusuku. Nkosi, uphakeme wena wedwa nasebusuku, uNkulunkulu wethu onamandla, ukuthi wethu athembekileyo, ukuthi wethu uphakemeyo, uNkulunkulu wethu ongcwele, siyazehlisa phambi kobuso bakho, uNkulunkulu wethu onamandla. Sesikhona phezu kwelikhaya lakwanojongela, uNkulunkulu wethu ongcwele, uwe Nkosi ubusathi, Mdala wezinsuku, uwe thola lethu, ubusathi ukuthi soba khona phakathi kwale ndawo. Sibonga wena, sibonga amandla wakho, sibonga uthando lwakho, sibonga impiliso yakho, uNkulunkulu wethu onamandla. Uyakhazimula, uNkulunkulu wethu ongcwele, uyaphila, Mdala wezinsuku, ubuJehova, uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga Baba nasebusuku, siyabonga uNkulunkulu egameni likaYesu waseNazaretha. Asilutho Baba ngaphandle kwakho, uNkulunkulu wethu ongcwele. Singasuka kuwe siye kweliphi icala, ngoba amandla okuphila afumaneka kuwe, ngoba ubomi bufumaneka kuwe, uNkulunkulu wethu onamandla. Siyakhothama, uNkulunkulu wethu ongcwele. Sehlele endlini yombuphi, uNkulunkulu wethu ongcwele, sibuphe ngabusa inhliziyo zethu, uNkulunkulu wethu ophakeme, silangazelela wena, Dala wezinsuku, phakama Nkosi, phakama Jehova, egameni likaYesu. Shalom ingcwele izandla kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Bazalwane masambe siyolala. Masambe siyolala. Masambe siyophumula bangcwele. Hallelujah. Akwenze so. Nisekhona bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Masambe siyophumula. Masambe siyophumula. Masilungeleni ngomso bazalwane. Masilungeleni ngomso. Hayi ngeke zama mfowethu. Hallelujah. Mama Labani ngicela uzosivalela ma. Egameni likaJesu. Siyabulela bazalwane. Ekuseni 9:30 iyaqalisa worship team, iyahlabelelisa, iyathandaza. Bazalwane ngo-10 iyaqala iservice yangomso. Hallelujah. Ikhona bazalwane. Hallelujah. Nimeme ke bangcwele. Nimeme. Kukhona enye into la ezokwenzeka. Hallelujah. Siyabulela kakhulu ogogo bonke asuka nabo enkonzweni bazalwane. Umama uLuphondo. Hey, umuntu omdala bazalwane, siyabonga mama, siyabonga kakhulu. Asimshaleni izandla bazalwane. Siyabulela kakhulu abazalwane bonke baseKwaTheleni. Basukele mfundisi bazala baphethe imithwalo. Bathi bazoba uhamba Sunday. Khona uthi uzohamba ngoLwesibini ke mfundisi andazi ba. Hallelujah. Hallelujah. Omnye uthi uzohamba ngoLwesibini bazalwane. Hayi khuleka kusekhaya. Kusekhaya. Akuhambeki. Sizophusha ke bazalwane kuyoze kube isonto. Hallelujah. Kuyoze kube ngecawe nje siphusha la. Hallelujah. Sishaya uNkulunkulu izandla bazalwane, siqale kakuhle kakhulu. Siyambonga uYesu. Thandaza ma. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ophakeme kakhulu, uyinkosi yamakhosi ebusuku. Siphakamisa wena wedwa Thixo wethu, sithi unguye, uthi nguye, ungcwele ke Thixo wethu. Siyabonga, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga Dwala laphakade ngako konke Thixo osekwenzekile endlini yakho Nkosi. Siyabonga umdala wezinsuku, siyabonga mangabikho kanti ukhona, siyabonga libo lethu, siyabonga, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Nkosi yamakhosi, siyabonga umnikazi wempilo zethu, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, umsebenzi ongaka Thixo sowenzekile. Siyabulela Thixo wethu, siyabulela Nkosi, siyabulela Dwala lensindiso, siyabulela uNkulunkulu wethu onamandla, ubabalo ubudlelwane bomoya oyingcwele bungaphuma nathi sonke kuthe kuYesu egameni.